Sebarang aktiviti juru gambar bebas atau ulat gambar di KLCC tidak dibenarkan. Apa salah warga asing sampai tak boleh ambil gambar di KLCC Kuala Lumpur, Malaysia? Okey, kepada netizen semua, korang janganlah cepat menilai sangat kepada kita orang ni. Jangan sebabkan kita orang ni kerja tepi jalan, korang boleh cakap kita orang ni Konoha lah, Indonesia lah. Tak. Perkara seperti ini adalah amat memalukan negara. Hai, halo geng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan yang Maha Esa. Sebelum video ini saya mulai, disclaimer dulu geng ya. Sebetulnya ini bukan hak saya, karena saya orang Indonesia, bukan warga tempatan Malaysia. Karena kenapa isu ini saya naikkan? Sebab ini berdampak takutnya nanti pada orang-orang Indonesia itu apabila berkunjung, melancong ataupun jalan-jalan berwisata, apalagi juga orang Indonesia, orang asing yang berada di Indonesia, yang berada di Malaysia, itu bila pergi ke Twin Tower Kuala Lumpur itu salah paham. Karena isu ini ada salah satu wanita yang mempunyai tim surplus namanya geng. Dia orang itu, timnya itu selalu memperjuangkan hak-haknya warga tempatan Malaysia. Akan tetapi isu ini sampai warga asing itu tak boleh ambil gambar di Kuala Lumpur, Malaysia. Saya ada videonya geng, kita tengok dulu penjelasannya. Baca berita ni, sebarang aktiviti juru gambar bebas atau ulat gambar di KLCC tidak dibenarkan. Baca berita ni, dari Sinar ni. Sebelum ini aktiviti itu dibenarkan, tapi selepas ada kes pengunjung kena scam lepas guna servis tersebut, KLCC ambil langkah kawalan. Ada yang setakat ini kita halau saja, manakala yang degil dan tidak beri kerjasama terpaksa diserahkan kepada ibu pejabat polis IPD Dangwangi. Tahun ini sahaja ada kira-kira 4 orang yang dibawa ke balai, termasuk seorang daripadanya minggu lepas. Kongsinya kepada Sinar Harian sewaktu tinjauan dijalankan pada Isnin. Dia berkata sekurang-kurangnya 6 petugas ditempatkan ke lokasi itu untuk pemantauan dan kawalan 24 jam. Bukan saya sahaja yang cakap, diorang ni warga asing pun ada yang lakukan kegiatan ni. Tapi Sinar pun ada cakap, tengok ni, aktiviti itu setiap hari ada. Kalau hujung minggu dan waktu malam lagi ramai. Hanya beberapa kerat sahaja orang kita. Selebihnya warga asing termasuk orang Sulu, Filipina mengaku rakyat Sabah tapi tiada kad pengenalan. Kalau tak ada bukti, kenapa boleh keluar dalam surat khabar? Cuba korang fikir-fikirkan. Jangan sampai terpalit nanti. Betul tak korang? Wah, ini kesalahan nih ya. Ini yang membuat saya pertanyaan tuh geng. Di KLCC, di Twin Tower Kuala Lumpur itu kan tempat umum ya, yang disajikan kepada semua orang, warga asing, Mat Saleh ke, Minat Saleh ke, orang Indonesia ke, Bangladesh, semuanya itu kan boleh menikmati di situ asalkan memakai dokumen yang resmi ataupun memakai peraturan-peraturan yang sudah diterapkan di Malaysia. Dan juga saya itu juga pernah lah ke sana, time saya mau pulang itu ya, time saya mau pulang ke Indonesia itu saya sempat singgah saya dari sana sampai di sana itu pukul sekitar maghrib lah geng, sampai malam pukul 1. Saya itu masih pusing-pusing di sana, dan saya itu juga mengambil gambar, membuat video di sana itu sesuka hati saya. Dan yang saya alami di sana itu ya nggak ada larangannya, tapi yang dikatakan oleh kakak ini, kenapa di sana tak boleh ambil gambar ataupun ada bagian tempat yang tak boleh yang boleh diambil gambar, saya pun kurang tahu ya. Tapi saya dengar kalau di dalam Twin Tower-nya itu memang sebagian ada yang tak boleh ambil gambar, tapi kalau di luar itu setahu saya boleh. Dan ini saya ya sungguh-sungguh sangat bertanya lah. Saya betul-betul bertanya kepada warga tempatan Malaysia ya. Mohon tulis di kolom komentar, betul ke warga asing tak boleh ambil gambar di Malaysia? Diharamkan ambil gambar di Malaysia?
Dan ini di video berikutnya ini ada bukti ataupun fakta netizen Malaysia itu merasa geram karena orang Malaysia sendiri yang berasal dari Sabah dan lain-lainnya itu difitnah warga asing karena dia orang itu menjadi fotografer. Kita tengok dulu videonya. Jadi bang, sekarang nih kita tanya dia betul-betul, adakah di sini orang tempatan kah atau betul-betul orang asing? So sekarang tengok bang, orang banyak bang, boleh tengok kan? Boleh tengok banyak bang. Jadi salah seseorang kita tanya orang macam mana bang? Kita tanya dulu. Oke, mari bang. Assalamualaikum bang. Kalau sampai bener warga apa itu warga asing tak boleh foto, geng, ini bahaya, geng. Orang mana bang? Orang Sabah. Jadi di sini bang baru-baru nih ada setengah di sini pasal ada satu orang tomboy netizen nih, dia cakap di sini kebanyakan warga asing bang yang fotografer dekat sini. So sekarang boleh tunjuk IC gak bang? Oh, IC, betul IC. Oke. Ini IC saya. IC bang. Abang tuh dari mana bang? Sabah KK. Oh dari KK. So sekarang nih, jadi saya mau tanya bang sekarang nih macam mana bang? Apakah perasaan kamu bang sebagai warga di Sabah di sini dicakap orang asing bang? Macam mana? Apa pendapat kamu bang? Kecewa lah bang. Oh, Kecewa. Saya kalau pendapat saya ini kalau diperhitungkan lah, kita samaan tapi tetap kalah kan. Jadi bang kata-kata terakhir bang macam mana bang? Macam mana nasihat kamu sama dia bang? Macam mana nasihat kamu sama Ya dia? kepada yang menghina kami di sini dan ataupun salah paham, salah menilai kita bukan warga asing, kita warga Malaysia. Oke bang, terima kasih banyak bang. Terima kasih banyak bang. Terima kasih bang. Assalamualaikum bang. Pak Din tadi dari petang sampai ke malam bang. So Pak Din sudah tanya satu persatu tempat. So sekarang nih kawasan sini pula bang. Oke sudah sama. Sekarang nih bang kita tengok dulu bang. Orangnya sama Diorang ada tadi. dekat situ semua. Ada dekat situ semua. So sekarang bang kita tanya dulu. Adakah dorong warga asing kah atau warga negara Malaysia? Jom bang. Dari mana bang? Dari mana? Dari Sabah. Oh dari Sabah. Minta maaf Sabah. bang. Sebab Tuari saya tanya, saya dengar di sini kebanyakan dia warga asing bang, kebanyakan warga asing. So sekarang boleh tunjuk IC ke bang? Minta maaf bang, minta kalau betul-betul kita bukan saya bukan polis bang. So saya minta kepastian macam mana kan bang? Boleh tunjuk IC bang? Di sini IC. boleh tunjuk IC bang? Ya. Daripada Sabah. Daripada semua Sabah. IC 10. Sabah. Daripada mak ayah orang Sabah tapi lahir dalam Malaysia lah, lahir dekat Selangor. IC 10. Oke bang, sekarang nih Sampai Pak Din mau tunjukkan tanya. IC. Jadi itu hari ada di sini viral yang tomboy itu dia cakap di sini, dia cakap di sini kebanyakan warga asing. So sekarang nih Pak Din mau tanya, apa perasaan kamu sebagai warga negara Malaysia orang Sabah bang cakap warga asing? Okey, perasaan saya amat terkilan disebabkan kita orang ni dikatakan oleh orang netizen tu dicakap kita orang ni warga asing. Sebenarnya tidak. Dekat sini kebanyakannya warga tempatan. Bukan kebanyakannya, semuanya warga tempatan. Semua? Orang Sabah yang merantau ke sini cari rezeki, semuanya ber-IC biru. Oke bang, sekarang bang kata-kata terakhir bang, macam mana bang boleh bercakap sama yang bagi viral sama Netizen lah, tomboy itu netizen, yang kepada netizen eh. netizen. Okey, kepada netizen semua, korang janganlah cepat menilai sangat kepada kita orang ni. Jangan sebabkan kita orang ni kerja tepi jalan, korang boleh cakap kita orang ni Konoha lah, Indonesia lah, tak. So kita orang ni sebenarnya orang Malaysia, orang Sabah yang merantau dari Sabah ke sini cari rezeki. Itu saja. Oke bang, terima kasih bang. Oke, Terima kasih banyak bang. Terima kasih banyak. Abang yang pakai baju biru ini saya salut dengan dia orang, geng, karena dia ini memperjuangkan dan juga mempertahankan ya ataupun meluruskan fakta-fakta yang sesungguhnya di lapangan. Dan sekali lagi saya nak teringin betul-betul bertanya kepada warga tempatan Malaysia yang tengah tengok video saya ini, betul ke di Malaysia, tepatnya di Kuala Lumpur, di Twin Tower itu tak boleh ambil gambar di tempat umum? Saya betul-betul bertanya, geng. Apabila ini memang tak boleh ambil gambar di situ, geng, saya mohon penjelasannya. Apa yang melarang kami sebagai warga asing tak boleh mengambil gambar di situ?
kalau kita ini mengambil gambarnya dengan sopan, penuh dengan adab, dan tidak merusak fasilitas lingkungan dan lain-lainnya. Apa salahnya kita? Sebab ini boleh bahaya, geng. Ini memang bahaya. Kalau ini dibiarkan, maka nanti pengunjung orang luar, bukan hanya dari Indonesia saja, jadi Filipina, Thailand, luar negara lainnya, itu khususnya untuk para konten kreator ya, entah itu TikToker ke YouTuber ke Facebooker dan lain-lainnya, itu mesti pikir 2 kali apabila pergi ke Malaysia. Nah, video ini juga ditanggapi salah satu oleh netizen Malaysia, yang dia orang itu bukan biasa lah, dia orang juga biasa ngurusin warga-warga asing yang nama TikToknya itu Amirul Rizaki. Macam mana pendapat dia orang? Kita tengok dulu videonya. Jadi bang, sekarang nih kita tanya dia betul-betul. Adakah di sini? Okey, terima kasih Pak Din. Terima kasih atas penjelasan atau pencerahan. Tetapi sebenarnya isu ini bukan sahaja yang digembar-gemburkan atau diviralkan kerana lambakan warga asing yang menjadi juru kamera secara lebih kata tidak sopan di negara ini. Selain itu, sebenarnya isu ini ialah larangan kepada orang asing ataupun pelancong turis yang datang menggunakan kamera untuk mengambil gambar di depan atau di sekitar KLCC. Oh, betul lah. Negara seperti ini adalah amat memalukan negara. Kerana siapa pun mereka, tak kira lah dia orang Sabah atau Selangor atau Perak, Johor atau di mana pun dari dalam negara Malaysia ini, mereka tidak punya hak untuk melarang orang lain, tak kira lah warga negara mana sekalipun, untuk tidak boleh mengambil gambar menggunakan kamera sendiri di tempat awam seperti itu. Ya, tempat kalau umum mereka masalahnya. nak letak larangan untuk mengambil gambar, mereka beli tanah di sebelah KLCC, kemudian buat satu zon untuk bergambar, dan kemudian mereka boleh mengenakan charge dan juga melarang sesiapa membawa kamera. Tempat itu adalah tempat awam, dan tidak ada sesiapa pun boleh meletakkan undang-undang selain daripada pihak berwajib di dalam KLCC. Dan ini yang sedang diperkatakan oleh ramai orang, bukan soal siapa Sabah, siapa itu. Kalau warga asing, semestinya kita kena mengambil tindakan kerana telah memburukkan nama negara Malaysia. Tetapi kalau seandainya ada di antara orang-orang tadi yang Pak Din tunjukkan telah menggunakan perkataan tidak boleh ambil gambar di sini, itu adalah satu kesalahan yang boleh diadukan dan boleh diambil tindakan undang-undang. Kerana menyebabkan nama negara ini tercemar selain daripada unsur ugutan, ya, scam dan macam-macam lagi lah. Kenapa sampai mereka boleh meletakkan undang-undang sendiri di tempat awam? Ini bukan bapa mereka dan punya aset. Jadi seandainya ada di antara warga negara yang disebut tadi melakukan perkara tersebut, maka itu adalah satu tindakan bodoh dan kurang ajar. Ya kan? Nak cari duit ni, carilah duit cara apa sekalipun, tetapi jangan menggunakan tindakan seperti itu sehingga kita dapat nama besar bila orang-orang asing pulang ke negara mereka. Mereka mengatakan mereka tak dibenarkan ambil gambar di depan ikon terbesar negara, bangunan ikonik negara KLCC. Dan ada banyak rungutan mengatakan yang orang Sabahan tadi bukan orang Sabahan, itu kita biarkanlah pihak berkuasa ambil tindakan. Selepas ini pihak immigration boleh ambil setiap kad pengenalan mereka untuk diselidik adakah mereka benar-benar orang Sabah Malaysia atau mereka hanya pengguna IC yang ditipu atau apa pun lah. Tetapi macam aku fokus kepada mengapa ada segelintir yang menggunakan perkataan tidak boleh ambil gambar di sini kerana mereka menjual perkhidmatan mengambil gambar. Itu satu tindakan yang sangat kurang ajar dan sangat tidak bertamadun di dalam negara Malaysia yang aman harmoni ni. Okey. Jadi aku rasa ramai dah ambil pot tentang perkara ni dan ramai juga yang mula turun ke sana, dan kalau perkara ini betul berlaku, maka kita minta pihak KLCC kena bertindak tegas untuk menghalau sesiapa saja yang menjadi ulat kamera ni. Ini perkhidmatan yang sebenarnya macam tadi malam aku dengar beberapa orang kata bukan baru, sudah lebih 10 tahun berlaku perkara ni, khidmat ni, tapi tidak sampai sekarang apabila ada di kalangan mereka yang mula jadi ekstrim menghalang orang lain untuk mengambil gambar untuk menguntungkan pihak mereka sahaja, mengenakan cas yang mahal yang tak masuk akal. Jadi ini
wajib diambil tindakan tegas oleh kerajaan kerana kita adalah sebagai sebuah negara yang turut mendapat pendapatan besar hasil daripada pelancong-pelancong asing. Betul, yang betul. Ya, Montek betul. juga Kementerian Pelancongan telah mengeluarkan bajet yang cukup besar untuk memberi iklan, memberikan promosi hebahan supaya orang datang ke negara kita. Tetapi datang ke negara kita ada ulat-ulat yang kurang ajar macam ni yang membuatkan nama kita menjadi busuk dan menjadikan itu nanti sebab untuk orang lain tidak mau datang lagi. So Pak Din, bukan itu soalnya sahaja. Soalnya hari ni, kenapa ada perkataan mereka tidak boleh ambil gambar menggunakan kamera sendiri, dan aku sebagai rakyat Malaysia minta pihak KLCC dan minta pihak kerajaan, pihak polis dan pihak immigration untuk memantau tempat ini kerana ini adalah bangunan ikonik negara. Orang siapa pun akan sebut kalau datang Malaysia tak ambil gambar depan KLCC belum pijak tanah negara Malaysia. Jadi itu adalah muka depan Malaysia. Kalau mereka menjadikan itu sebagai alasan untuk mereka mendapat keuntungan yang mudah, maka itu adalah tindakan yang tidak jujur dan boleh diambil tindakan selain memalukan negara. Itu sahaja daripada aku. Harap pihak berkuasa ambil tindakan. Kalau boleh hapuskan terus ulat tiket ni di Saloma Bridge, di mana-mana ni, ulat tiket pula, ulat kamera ni, dan pantau tempat-tempat ikonik negara ni supaya kita dapat nama yang lebih baik dari pelancong yang datang ke negara kita. Okay, Assalamualaikum. Saya sendiri orang Indonesia itu setuju dengan pendapat abang ini. Ini harus ditindaklanjuti ya. Mohon maaf, bukan saya itu terlalu membela Malaysia, karena saya itu juga ada minat lah pergi ke Malaysia, dan memang tempat yang sangat famous di Malaysia yaitu Twin Tower Kuala Lumpur ataupun Menara Kembar ya. Kalau ini benar-benar tak boleh diambil gambar di situ, maka ini memang berdampaknya itu mengurangi para pelancong-pelancong dari luar negara, warga-warga asing di sana. Karena kenapa? Ya, kita teringin mengekspos dan juga ambil gambar itu untuk kenang-kenangan. Tapi kalau tak boleh, macam mana ini? Dan apa sebetulnya alasannya? Ya, semoga sajalah ini berita yang tak betul. Tak betul kita tak boleh ambil gambar di situ. Doa saya, sebab saya warga asing yang mempunyai niatan nak berkunjung ke Malaysia. Ya, memang saya tahu sebetulnya itu banyak lagi tempat-tempat di Malaysia selain Twin Tower KLCC Kuala Lumpur yang bagus-bagus. Akan tetapi itu sangatlah famous di mana-mana, geng. Kalau kita mengenal ataupun mendengar kata Malaysia, mesti teringat dengan Kuala Lumpur KLCC. Ini mohon dibenarkan, geng. Saya betul-betul bertanya ini, geng. Macam mana? Karena ini bukan hak saya sebetulnya, geng. Sekali lagi saya ulang, sebetulnya ini bukan hak saya, karena ini rasuah-rasuah ataupun isu-isu ini hanya yang berlibat kepada warga tempatan Malaysia sendiri. Untung dan rugi ini yang merasakan warga tempatan Malaysia sendiri. Saya sebagai warga asing hanya nak teringin tahu apakah betul hal ini berlaku di KLCC Kuala Lumpur Malaysia, tak boleh ambil gambar, geng. Kalau betul-betul ini tak boleh, geng, aduh, sakit hati saya, geng, sakit. Saya tunggu ya, saya tunggu di kolom komentar macam mana jawaban para netizen Malaysia tentang mengenai hal ini. Saya butuh fakta, bukan hoax, bukan asal ngetik. Saya nak teringin benar-benar yang valid, yang real, yang fakta. Mohon tulis di kolom komentar karena saya sangat-sangatlah teringin tahu tentang pasal ini, geng. Oke, saya tunggu komentar kalian semua. Dan berjumpa kembali di video saya yang selanjutnya. Saya Zainal Story, seorang mantan TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.